Үтүө киэһэнэн эһиги Таатта сонуннарын көрөҕүт. Ытык Таатта литература биһигэ буоларын бигэргэтэн ааспыт 2018 сылга республикаҕа бастыҥ литературнай улуус аатын сүкпүппүт. Ааһан эрэр сыл бу олохсуйбут өйдөбүлү чиҥэтэн, өссө биир үрдүк кыайыыны тосхойдо. Уһук Илин диэн Владимир Арсеньев аатынан бастакы литературнай бириэмийэ «Кылгас проза» диэн номинациятыгар хирург идэлээх суруйааччы Анатолий Игнатьевич Слепцов «Честные люди» уонна «Быков мыс» диэн тэттик кэпсээннэрэ бастыҥ буолан уһулуччу айымньыларынан ааттаннылар. Сүнньүнэн то Быков мыс диэн кэпсээним иһин буолуо. Биир-икки киһи олоҕун эрэ туһунан буолбакка, уопсай киһи аймах эйгэтигэр барытыгар сабыдыаллаах уонна толкуйдатар айымньы сыаналаабыттар быһалаах диэн толкуйдуун бэйэм. 15 сыл Тааттатааҕы киин балыыһа хирургия салаатын салайбыт быраас биир түгэҥҥэ дьиэтин-уотун хаалларан, дойдутуттан икки сылга тэйэн Москубаҕа литературнай институкка үөрэнэ барарга санаммыта үгүс киһиэхэ соһуччу этэ. Айар-суруйар абылаҥ баһыйан, сайдар уонна ис дьиҥи таайар баҕа тэһэ кэйэн, муҥура биллибэт литература баай байҕалын сомсорго санаммыт. Бу тугу суруйабыный мин диэн. Ол ыйытык миигин бэйэм моһуктаан ол ону билээрибин бардаҕым дии. Туспа наука, туспа эйгэ сүрдээх суолталаах, туһалаах үөрэххэ үөрэнним диэн бэйэм саныыбын. Саҥа дьылы көрсө бастыҥ бэлэх буолан кэлбит бу үрдүк үөрүү уонна билинии суруйааччыга саҥа үрдэллэри мэктиэлиирин сэргэ бэйэҕэ ирдэбили эмиэ күүһүрдэр. 500 тыһыынча ити икки кэпсээн иһигэр диэн буолуо гынан баран хас кэпсээн аайы хаччы түспэт тиин биир эттэһэн үлэлиэххэ наада, хорутуохха наада, көлөһөн тоҕуохха наада. Дьиксинэрим диэн аны инник таһымнаах айымньы кыайан суруйуом дуо диэн бэйэбэр ыйытык баар. Анатолий Игнатьевич Орто Халыматтан икки саҥа кэпсээннээх кэлбит. Өссө ким да харахтыы илик бу айымньыларын чочуйан, суруйааччы сотору киэҥ араҥаҕа таһаарыаҕа. Жанна Бурмистрова, Парасковья Татаринова, Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта.